Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Muy buenas tengan todos ustedes. Y pues en este video les haré la demostración del sonido de las cuerdas Eclipse en la versión de bajo sexto. La primera cuerda suena como si trastera, pero ya eso es normal, ya que la cuerda es nueva y al principio se escucha metálica y ya con el tiempo se va escuchando normal. Estos pares que escuchan aquí también son Eclipse. Las demás se las acabo de poner hace unos momentos. Y si escuchan que se desafina un poco es porque llevan tiempo sin estar afinadas, o en su defecto sin estar tensas. Va, una demostración del sonido. Bien amigos, ahí quedó. Si quieren más información de cómo adquirir este tipo de cuerdas, ahí les dejo un contacto en la descripción del video. Que tengan bonita noche y hasta la próxima.